Hakan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz benim eski hastamsınız. Bugün size 2 yıl önce horlama protezi yapmıştık. Bugün yeni bir yedek protez yaptırmak için geldiniz. Şimdi size bazı sorular sormak istiyorum ki bunları niye soruyorum? Çünkü bu videoları izleyen ve merak edenler için bir rehber oluşturabilir. Buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Ne gibi çözümler aradınız? Bunları anlatabilir misiniz? Ya, uyku apnesi vardı bende. CPAP cihazı verdiler. Ben o cihazı kullanamadım. Ne gibi zorluk yaşadınız cihazla? Ya boğuluyor gibi oluyordum. Yani kullanamadım açıkçası yani. Yani gece mesela onunla uyuyorum. Sabah bir kalkıyorum yüzümde yok. Çıkartıp atmışım. Yani nasıl attığımı da bilmiyorum. Her neyse ondan sonra bir gün YouTube'da böyle videonuzu gördüm. Denemeye karar verdim. İşte 2 yıl oldu. 2 yıl önce geldim. Sizde bir ağız implantı mı diyorsunuz? Protez. Ağız protezi yaptırdım. Ondan sonra biraz kullandım onu. Ondan sonra tembellik ettim, bıraktım. Bıraktıktan sonra bende bir ritim bozukluğu oluştu. Ondan sonra önce doktora gittim. Concord 5 mg verdi. Ondan sonra ritim bozukluğu arttı. Doblere geçirdi doktorum. O da arttı. Bu sefer dedi operasyona doğru, ritim bozukluğu için operasyona doğru geçmiyor. Bu sefer eşim bana şeyi hatırlattı. Yani bu ağız protezini niçin kullanmıyorsun diye. Ondan sonra kullanmaya başladım. Ben şöyle söyleyeyim, taktıktan bir 10 gün sonra kalp ritmim düzelmeye başladı. Önce Doblo'ru bıraktım. Sonra Concord 5 mg bıraktım. Şimdi hiçbir şey kullanmıyorum. Yani bu videoda da insanlara biraz faydası olsun diye. Gerçekten yaşadığım bir olay bu. Ondan sonra gelip işte şimdi ikincisini yaptırıyorum. Yani büyük faydasını gördüm. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok güzel özetlediniz. Şu an her şey yolunda o zaman. Kesinlikle, kesinlikle. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun.